De vez en cuando permito que la ilusión y la esperanza, de vez en cuando permito que la imaginación y la fantasía Las puertas del silencio aún permanecen desnudas, aunque, ¿por qué? Ni pares ni nones, ellas no se rigen por ley. Piso a piso, puerta a puerta, cada una con su historia, su porqué. Mas tras ellas, del pequeño árbol de siempre, se verán sus ramas siempre crecer. Del variopinto pesebre será el ángel el que anuncie el nacimiento de un bebé. De las figuras que tiñen de rosa el alma, lucirán sus colores al atardecer. En ellas aún persiste en sus huesos el tuétano meloso del milagro, la fantasía, la imaginación, la nada vencida del interminable libro de la infancia. A ellos, los reyes magos, con su incienso, oro y mirra, mis calladas puertas abro y, poco a poco, la ilusión se intuye tras sus mirillas, la magia de un instante. Todo lo cambia. El mañana ya no es el olvido de quién fue quién, en la mesa vestida de un festivo y manchado mantel. Rodeada estará siempre, en orden pero sin reina ni rey, de 15 sillas con un nombre, el presente de un ayer. Muchas gracias por todo. Autora Elisabet Mayol López, Cataluña, España.